semuanya, assalamualaikum. Hari ini aku mau masak lagi. Aku hari ini mau buat french fries. Bahan-bahan yang kalian butuhin adalah ini kentang yang udah direbus, garam, sama maizena. Oke, sebelum aku buat, kalian jangan lupa subscribe dulu ya. Oke, yuk kita buat. Pertama, ini kentang yang udah direbus dibicuk-bicuk dulu sampai halus. Kalau misalnya udah halus, dipilihin ke wadah ya. Aku itu tumbuknya pakai plastik karena biar lebih gampang aja. Kalau udah dipindahin ke wadah, kalian tambahin garam. Garam secukupnya aja. Habis itu kalian aduk. Terus tambahin tepung maizena. Sampai kalis saja. Kalian harus pakai tepung maizena ya. Nanti kalau enggak jadinya enggak kayak french fries yang di momo gitu. Oke, aku lanjut aduk ya. Aku aduknya pakai tangan biar lebih gampang, tapi ini aku udah cuci tangan ya. Subscribe dulu ya, dan like, share, dan komen. Oke, lanjut. Juga. Habis itu masukin minyak dan goreng. Digoreng sedikit-sedikit ya. Ini udah jadi sebagian. Ya, aku cobain dulu. Nggak crispy. Kalau di mall juga kayak gini rasanya. Proses banget. Enak. Kalian harus coba. Subscribe dulu ya. Udah jadi semua guys. Selamat menikmati. Ini pakai saus jadi lebih enak. Yuk kita coba dulu. Nih guys. Itu sausnya. Nih. Ini cobain. Nih satu. Kalau masih hangat-hangat tuh enak. Apalagi pakai saus. Kalian wajib coba. Bye. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Oke, jangan lupa coba ya resep-resepnya. Bye.